Dari situ, dari sini ibarat kembali. Kalau seandainya main cepet, dia naik. Kalau seandainya dia udah menempel, langsung ibaratnya lu langsung aja lagi. Gitu. Nah, iya, ditempel, ditempel tuh. Langsung aja jatuh. Itu ibaratnya merasa nih, merasa. Ya kan gua ngambil udah lakukan Iya, di iya. sini. Di bawah gua udah ambil. Makanya jangan sekali-kali kita begini. Kalau dia begini napak begitu enggak. Gampang ya. Iya. Mulai bilangnya nyengkrem. Iya. Coba dipukul. Cepat.